Msye, madanm, manmzel, bonswar. Byenveni pour nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 5 Mars. Nou konmans ek bann gran tit. Travayer lotel Savoy Resort and Spa ek Coral Strand in refize travay ozordi akoz zot dir zot pa ankor ganny peye depi mwan pase. Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, in anons plizyer propozisyon pour prolonz bann lasistans finansyel pour sekter prive atraver bann laliny kredi e osi pour elarzi konponan sa bann lasistans. Si tou i mars byen, sezon bato krwazyer i ekspekte konmanse tar sa lannen. Prezidan Wavel Ramkalawan i dir ki Assomption pa en size ki pe ganny met lo latab avek Lenn, malgre sa bon relasyon ki le de pei i partaze. Lasanble i aprouv de prozedlwa. En lorganizasyon non-gouvernmantal Madagaskar i raport en logmantasyon dan malnitrisyon dan zanfan ki annan mwens ki 5 an. Sa i double sif menm peryod lannen pase. E Lepap i ariv Irak pour en vizit istorik dan sa pei. Nou vwar bilten an detay aprezan. Zis pour fer ou remarke ki nou pa ankor ganny dernyen mizazour sorti kot Minister Lasante konsernan sitiasyon COVID-19 dan pei. Dek ki nou ganny sa, nou pou fer ou konnen. Travayer lotel Savoy Resort ek Spa ek Coral Strand in refize travay ozordi akoz zot dir zot pa ankor ganny peye depi mwan pase. Bomaten, management sa de lotel in zwenn avek reprezantan bann travayer e osi zofisye Departman Lanplwa pour esey ariv lo en lakor. Pour lazournen ozordi, bann travayer dan diferan seksyon lotel Savoy Resort and Spa e Coral Strand ti'n deside pour pa travay. Sa i akoz ziska ozordi bomaten, zot pa ti ankor ganny en saler konman en travayer sa lotel. Chloé Samy i en travayer sa lotel. I dir ki zot in zwenn depi 8 er bomaten. Ozordi i le 5, dapre lalwa gouvernman, tou Seselwa sipoze ganny peye le 5. E nou osi, as en anplwayer, ler nou'n siny nou kontra, i dir nou koumsa nou saler sipoze antre pa pli tar ki le 5. Ozordi le 5, e nou'n ganny dir bomaten ki only 50% ki gouvernman in ofer nou ki nou pe al antre dan kont. Sa lot 50% i uncertain, i pa asire, e i sipoz zot in dir par labous konmkwa by semenn prosenn ki nou pou ganny sa lot. Me in fini pas le 5. Tou Seselwa la i annan det, i annan bil pour peye, i annan zanfan pour okipe, i annan loan pour peye osi. E zot napa en larzan, i annan labank ki'n freeze zot kont, i annan labank ki pe pran zot lentere akoz larzan pa ankor antre. Nou pe hope en dimoun sorti MOSCO pour vin reprezant zot lekor, akoz at the end of the day, i zot ki fer desizyon, e zot in fer kler ki zot ki fer desizyon, so nou pe ekspekte zot pour vin donn nou en leksplikasyon par labous, en leksplikasyon par ekri, ki nou tou nou ganny en kopi lo la. E par egzanp, zot pe esper sa 50%, e si zot ganny zis 50%, zot pou vin travay, ouswa zot pou kontinyen debout demen petet? Ler nou'n travay, nou'n travay 8 erdtan, nou pa'n travay 4 erdtan. Ler nou ti fully occupancy, nou'n travay even plis ki nou lertan, nou ler travay. So, mon pe ekspekte ki nou tou la, nou pou debout ziska ler nou ganny nou full salary. Lo kote Departman Lanplwa, zofisye sinyor sa departman, Stéphanie Boniface, i dir ki dan lalwa lanplwa, i annan provizyon pour pran aksyon avek anplwayer ki pa pey zot travayer. Dan nou kote, nou pou assess sa sitiasyon pour vwar ki aksyon ki nou pou pran. Me an menm tan, nou bezwen note ki kominikasyon osi en keksoz ki enportan dan bann landrwa travay. Par egzanp, mon pe dir, i annan bann mezir legal ki'n ganny mete ki anplwayer i kapab pran. Me i prezan, i lo sa anplwayer osi pour li ensure ki lenformasyon i ganny communicate avek son bann staff lo kwa ki pe arive, zis pour keep staff enformen, akoz nou vwar ki bokou fwa fristrasyon i leve letan staff pa konnen ki pe arive. Konpran? I annan sa 50% saler ki zot in resevwar le 26 Fevriye, me selman zot pa ti ankor peye akoz i annan sa 50% ki zot bezwen azout avek pour fer the whole salary. E pour sa 50% zot ti pe liaise avek headquarters ki MOSCO pour zot deside ki mannyer peyman pou ganny fer. Pour le moman, management lotel Savoy Resort and Spa e Coral Strand in dakor pour pey bann travayer lanmwatye zot saler mwan pase, an atandan ki en problenm avek zot kont labank i rezoud. Desizyon ki zot in pran se ki Larzan zot in fini, larzan pe ganny disburse as from today, sa 50% anba lasistans FA4JR pe ganny disburse dan kont bann staff. E an menm tan, akoz ti annan en court order ki ti ganny mete lo kont, lo bank account Coral Strand, ki zot kont ti'n ganny freeze, so zot annan en case la, zot in al ankour la bomaten pour negosye dan posibilite pour sa kont ganny unfreeze, pour zot kapab ganny akse avek larzan pour zot pey sa additional 50%. Prezan pour evalye sitiasyon bann travayer sa lotel, ti responsab Seychelles Labour Union, Ralph Volcere. Le 5 bomaten la, larzan pa ankor ariv dan kont labank, alor bann travayer in deside pour fer en sit-in, akoz management pa pe communicate avek zot. Zot le at least en leksplikasyon ki pe arive, e zot in deside fer en sit-in. Me pa responsabilite gouvernman pour pey sa bann dimoun zot full saler. I responsabilite Savoy. Gouvernman i ase bon, i pe kontribye 50%. Li i bezwen rod sa lot 50% e pey sa bann dimoun. Akoz sa bann dimoun pa travay ek gouvernman li. Sa bann dimoun i travay ek Coral Strand, i travay ek Savoy. Pour le moman, management lotel Savoy Resort and Spa ek Coral Strand in dakor pour pey bann travayer lanmwatye zot saler mwan pase, an atandan ki en problenm avek zot kont labank i rezoud. En pti pe pli tar lo apremidi, nou ti ganny sans ganny reaksyon en travayer ki'n donn nou son lenpresyon lo desizyon ki'n ganny pran. Keksoz ki nou travayer nou'n dir, ler nou'n zwenn avek serten staff management, nou'n dir ki pour dir nou pa pe aksepte sa 50%, nou le sa 100% nou saler dan nou kont. Ziska ler ki nou'n kit lotel, nou pa ti ankor ganny en larepons ki sa lot 50% ki Savoy i sipoze pey nou in antre dan nou kont, e menm ziska la, sa 50% Savoy pa ankor antre dan nou kont. Sa de laliny kredi ki labank ti'n met a dispozisyon sekter prive ziska Zen sa lannen pe aprezan prolonze ziska an Desanm. Sa i parmi en seri mezir ki pe swa prolonze oubyen agrandi e ki Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, ti anonse pandan konferans lapres bomaten. Manmzel Abel in osi dir ki bann labank pou vin devan piblik semenn prosenn pour donn plis detay lo sa bann laliny kredi. Ki bann propozisyon ki'n ganny met ater, ki pou ganny anmenn devan board Labank Santral le 15 Mars, se enn, ki nou ogmant sa moratorium sorti 12 mwan pour vin 18 mwan konman maximum. E la bann diskisyon lo sa pwen se bann antite ki ti'n deza pran loan anba sa de scheme, akoz en bon pe zot 12 mwan pe al fini, ki zot al, zot ganny sa 18 mwan. Bann antite ki pe al konsider demann en loan anba sa de scheme, zot ganny en premye 12 mwan. E anmezir keksoz i ale, zot lenstitisyon i evalye zot, e si zot bezwen ganny extension, zot a ganny sa extension 18 mwan. Dezyenm, se en lazisteman anba lalwa Labank Santral, sa ki konsern donn loan sorti Labank Santral pour al kot labank komersyal. Parey zot konnen, sa de laliny kredi in vin atraver sa abilite ki Labank Santral i annan pour li print larzan. So, pour nou kapab ogmant sa matirite lo sa loan, nou bezwen al sanz lalwa pour nou ogmant sa abilite ki Labank Santral i annan pour donn sa fasilite bann labank komersyal. An se moman, sa matirite i 3 an. E sa ti en sanzman ki nou ti fer lannen pase an Mars, ki Lasanble ti aprouve. Lafen lannen pase, non, milye lannen pase, apre diskisyon avek sekter prive, nou ti propoze gouvernman pour ogmant sa 3 an pour vin 5 an. Me avek Lasanble ki ti aret son travay, e apre in annan eleksyon, nou pa ti kapab ariv dan Lasanble pour fer sa sanzman dan lalwa. So, nou ankor 3 an. E la ki nou pe annan sa konversasyon e lensertitid ki annan dan lekonomi mondyal, anvi sa pandemi, e nou war pour dir sekter prive i bezwen soutyen en pe pli lontan, nou'n diskite pour dir, eski pa ti pou pli bon, olye tanzantan ler nou pe fer revizyon dan sa scheme pour pran kont larealite ekonomik, ki tou lazournen nou pral sanz lalwa Labank Santral, i pa dan nou lavantaz. Nou'n propoz pour fer sa matirite vin 8 an, e Labank Santral i annan depi en dele letan 0 ziska 8 an pour li swazir, baze lo realite ekonomik, ki kantite letan. Trwazyenmman, se ki sa scheme nou pe extend li ziska Desanm 2021, e ankor tout an prenon kont lenformasyon ki devan nou la, e sitiasyon ekonomik, e bann desizyon resan ki'n ganny fer, ki mannyer pe afekte bann diferan biznes dan diferan sekter. E en pwen ki nou'n debat longman lo la ti lo letan ki bann lenstitisyon i pran pour aprouv en loan. Ler nou ti met sa de scheme an plas lannen pase, nou ti dir bann lenstitisyon i annan 5 a 10 zour pour zot donn en larepons zot kliyan. Anvi larealite ekonomik, nou konnen pour dir biznes i bezwen larzan e nou bezwen aport zot sa soutyen dan en dele letan ase kourt. E touzour dan sa konferans lapres bomaten, Gouverner Caroline Abel in osi konfirmen ki lakantite dimoun ki'n perdi zot travay oubyen ki pou perdi zot travay byento pou anmenn en lenpak negativ lo lekonomi pei. Sa i an rezilta bann progranm lasistans finansyel ki enkli URS, SETS e FA4JR ki'n fini aboli oubyen ki pou aboli par lafen sa mwan. Lo en pwennvi ekonomik, ler ou konmans war perd lanplwa, lo en kote endividyelman, ou war ou standar lavi i redwir. Akoz ou abilite pour depanse otomatikman i redwir. E lo en nivo personnel, ou bezwen aziste. E sa lazisteman i vin, eski ou annan en pti larzan de kote ki kapab ed ou pour en dele letan ziska ler ou ganny en lot lanplwa? E si ou napa, eski i annan en lot laport ki ou kapab ganny en lasistans? E overall dan lekonomi, aktivite ekonomik osi i kapab redwir. Akoz si mwan, mon'n perdi mon travay, oubyen mon'n ganny en rediksyon dan mon saler, mon depans ki mon abitye fer i vin limite, e bann landrwa kot mon ti abitye depanse, mon nepli al depanse. Vedir sa biznes li osi i war en rediksyon dan son aktivite. So, i kapab annan bann lezot biznes ki atraver en group dimoun ki perdi en lanplwa, li osi kapab war son biznes either i redwir signifikan, oubyen li osi war pour dir napa aktivite. So, i vin en lasenn realite kot lekonomi i kapab desann ankor ler en bon pe dimoun i perdi son lanplwa e napa, pour sa kantite dimoun ki'n perdi lanplwa, napa menm kantite lanplwa pour zot antre ladan. So, dan en dele letan, sanmenm sa ki Dan mon lentervansyon bomaten la, mon pe dir nou met sa lanfaz lo marse lanplwa. Akoz i en konponan kle dan lekonomi. Kot ler aktivite ekonomik i redwir, otomatikman i annan dimoun ki tonbe dan sa prosesis. E nou bezwen konsyan sa. I annan dimoun ki tonbe. I annan endividi konman travayer, e i annan biznes. E sa mesaz lanplwa, depi lannen pase, nou ti pe koz lo la. Petet lannen pase, dimoun pa ti ankor war li en konsern, akoz ti annan sa soutyen FA4JR ki ti donn nou en saler. So, ti kit sa polisi FA4JR ti pou kit lanplwa going, menm si ti napa aktivite ekonomik. La ki FA4JR pe ale, la ki ou pou war larealite ekonomik, larealite difisil ekonomik. Akoz ou nepli annan sa eleman soutyen la. I annan posibilite ki sezon bato krwazyer pou rekomanse Septanm sa lannen, la ki lafrontyer Sesel pou reouver avek preski tou pei apard Sidafrik le 25 Mars. Sa ti en lot size ki ti ganny aborde dan konferans lapres ki Minis responsab pour tourizm, Sylvestre Radegonde, ti fer yer ansanm avek Sekreter Prensipal Anne Lafortune ansanm avek lezot son bann partener. Lotorite ti pran desizyon pour termin sezon bato krwazyer boner konmansman Mars lannen pase, menm si Sesel pa ti ankor rikord son premye ka COVID-19. E ziska prezan, i pa'n serten kan ki bato krwazyer ti pou retourn Sesel. E la minister responsab pour tourizm pe zwenn avek bann partener kle pour diskite pour ki sezon i kapab repran apartir sa Septanm. Ti dir pour dir nou pou reste fermen cruise ziska the end of 2021. Nou ti pou repran 22. Me selman sa ki nou bezwen realize, sezon pa konmans an Zanvye. Ou konpran? So, si nou pou repran, nou bezwen deside si nou pou repran Septanm 2020, 21, ouswa Septanm 2022. So, sa en diskisyon ki pe ganny fer pour vwar si nou pou konmans ek sa sezon la, ouswa si son sezon lannen prosenn. Akoz at the end of the year, pa bon pour zot, ou konpran? I pou tro tar pour zot plan. Si nou dir zot at the end of the year, vedir nek Septanm 2022 ki nou pou bezwen ouver. Ti annan plizyer aktivite ki ti organize pour akey bann touris ler zot ti debarke lo bato. Sa ti lakey ki bann viziter abor bato krwazyer Costa Mediterranea, pli gro bato lakonpannyen Costa ti gannyen ler i ti koste por Oktob 2019. Apard lanmizik ek ladans tradisyonnel, ti osi annan plizyer artizan ki ti vann bann souvenir. Menm an deor por, plizyer magazen ti ouver kot bann viziter ti kapab ganny plizyer opsyon souvenir. An deor lavil, Beau Vallon par egzanp, dan Merkredi ti abitye annan bazar labrin kot zot ti kapab menm degiste plizyer manze lokal ki ti fer zot leksperyans Sesel agreab. Minis responsab pour tourizm, Sylvestre Radegonde, i dir i enportan ki tou dimoun i zwe zot rol pour fer ki leksperyans bann viziter i enn ki memorab. Akoz ler en viziter i satisfe avek son sezour Sesel, sa i a pous li pour promouvwar Sesel, ki Minis Radegonde i dir i a ede en kantite la ki pei i annan mwens bidze pour promouvwar Sesel konman en destinasyon touristik. E ki i a osi ede pour sa bann pti biznes redemare anba gidans lasante. Nou devret fer sir ki sa servis ki nou donnen i value for money. Mon pa pou arete repete, i valer pour larzan. Vann zot kantite keksoz ki ou kapab. Nou le ki touris i depans maksimonm. E se sa mon'n dir avan, ki nou le, par egzanp, ankouraz zot al dan distrik, aktivite, ensidswit. Fer aktivite, kantite aktivite. Fer kantite keksoz ki ou kapab depanse. Me depanse lo en keksoz ki pey fre ler i depans lo la. Me Minis Radegonde i dir i enportan pour pa sarz bann pri egzorbitan ek avyon pour kapab rekonmans vin Sesel, sa pa vedir ki en gran kantite viziter pou vin Sesel en sel kou. Pa akoz touris in konmanse la, nou'n fermen pandan en an, e prezan nou pou sey rekiper tou larzan ki nou pa'n fer pandan sa en an. Mon dir ek tou dimoun, si nou fer sa, nou pou touy sa pti baba an nesan. Ozordi, dimoun i bezwen konpran ki i annan tre pe viziter ki kapab vwayaze, i annan en kantite destinasyon ki pe ofer touris. Alor nou tou nou pe compete pour sa pti gin. E sa pti gin, nou, nou bezwen fer nou kondisyon conducive, lo nivo pri, lo nivo servis, lo nivo tou keksoz, en mannyer ki nou kapab atir zot. Pa ekspekte konmsi soudennman pou annan en pake avyon pou debarke, pou arive, e kantite touris pe annan. I pa pou koumsa. Mon krwar i pou en gradual climb, ziska ler ankor dan 2 an, 3 an, nou pe estimen nou ava ariv sa nivo ki nou ti ete 2019. Parti United Seychelles i dir ki zot pe deplor desizyon gouvernman pour reouver pei le 25 sa mwan pour tou viziter, eksepte bann ki sorti Sid Afrik avek zis en rezilta PCR negatif ki'n ganny fer 72 erdtan avan. Dan en kominike, US i dir ki sa desizyon i vin a en moman kot to lenfeksyon COVID Sesel i pli o dan lemonn e lakantite lanmor lye avek COVID i ogmante toulezour. United Seychelles i anonse ki i ankor krwar ki si gouvernman ti'n lockdown pei e fer en progranm vaksinasyon rapid, ozordi Sesel ti pou dan en pozisyon pour reouver pei avek touris san gran danze. Dan lezot nouvel sa Vandredi, i annan premye vol lakonpannyen ki transport e distribye kargo, East Services, ki pou fer son premye vol Sesel ki pou arive demen. Sa lakonpannyen i pou en Seselwaz, Dokter Carol Nalletamby, i ti zwenn avek Prezidan Wavel Ramkalawan apremidi pour donn li en pe detay lo loperasyon son lakonpannyen. Dokter Carol Nalletamby ti akonpannyen lo son vizit State House par zofisye ki responsab loperasyon East Services, Seselwa Vincent Belize. Dokter Nalletamby i propriyeter lakonpannyen ki transport e distribye kargo, East Services, ki kourt pour Euro African Star Transport Services. Dokter Nalletamby eksplike ki East Services pe pret en avyon, en Airbus 330 avek Turkish Cargo, ki pour lakonpannyen Turkish Airlines pour transport kargo ant Sesel e Lerop e osi pli lwen atraver lemonn. Mon'n ganny prete en avyon, i napa pasaze lo la, zis kargo, e pour mwan war dan fitir, konsernan leksport pwason, mon ti'n ganny demann konsernan pwason, pour nou eksport pwason aletranze. E sa avyon i al direkteman Lerop. From Lerop, i, kanmenm mon kapab dir sa, i ganny koneksyon avek tou diferan pei dan lemonn. Sanmenm sa mon'n swazir sa liny aeryen. Avyon ki pe vini demen pou anmenn anviron 24 tonn kargo pour diferan lakonpannyen isi Sesel, an kontan STC. Avyon i ekspekte fer en vol par semenn isi tou le Sanmdi e i ekspekte al avek 16 tonn kargo, enkli pwason. O nivo pwason, nou annan en pe difikilte. Nou ti'n ganny promet 17 tonn pour sorti Sesel pour al ver Lerop e USA. Me vi ki napa ase pwason dan delo, nou pe ganny en pe difikilte. Sa en lot topik konsernan bann pwason, me selman nou annan 24 tonn kargo ki pe vini demen bomaten. Dokter Nalletamby in dir ki vi ki sa proze kot in pret en avyon pour anmenn kargo i nouvo, se nek apre sis vol ki pou kapab determinen si pou kontinyen servi menm avyon. I pa'n devwal lakantite larzan ki'n mete dan sa proze, an dizan ki sa i en sekre lakonpannyen. Dokter Nalletamby pe ankouraz tou lakonpannyen ou endividi ki annan kargo pour eksporte ou enporte pour sezi loportinite atraver East Services. Semenn dernyen, par egzanp, nou ti mont en pe pri konparatif avek lezot airline, nou ti 4 dolar 40. Apre la mon'n war, vi ki konman keksoz i ete, mon'n fer en of promosyonnel pour 2 dolar 80 1 kilo pour ale ver Lerop. Apre i annan kestyon korperasyon ant Seychelles Airways, en lakonpannyen ki ti pou osi anmenn kargo, me ki pa'n kapab demare pour rezon COVID-19. Dokter Nalletamby ti enn bann partner Seychelles Airways. Ler ti annan COVID, mon ti ganny enformen ki i annan de trwa por ki pe fermen Sesel, pour vin ver Sesel. Apre mon ti dir, OK, sel fason pour mon pep annan keksoz pour manze ouswa medikaman, mon a pran en avyon. Alor mon call enn mon zanmi ki apel Cliff Estico aswar, e i prezant mwan ek Kaptenn Robert. I dir mwan, fer sa, si mon annan keksoz pour fer ek avyon or whatever, call Kaptenn Robert. From there, mon'n organize, wi, mon'n organize pour nou fer Seychelles Airways. E nou annan sa avyon, sa avyon i egziste pour Seychelles Airways. Zis letan COVID la, i en pe difisil pour nou anmenn sa avyon. Konmsi i pran bokou lesans, apre nou napa ase sa tonnaz sorti Sesel, i pa vo lapenn pour le moman. Apre nou ti pe ganny en pe difikilte pour fer nou crew antre pour sa Seychelles Airways. Selman sa avyon i egziste. E bomaten, State House ti osi annan vizit en delegasyon bann propriyeter bato lapes Espanyol ki pe lapes ton dan lanmer Sesel, ki ti rankontre Prezidan Wavel Ramkalawan State House. Sa bann propriyeter bato, lakonpannyen group Inpesca ek Albacora, ti akonpannyen par Minis pour Lapes, Jean-François Ferrari, e bann reprezantan e osi Direkter Zeneral lazans ki travay avek sa bann bato isi, Seaward, Selwyn Edmond. Pour note, depi ki sitiasyon COVID, sa bann lakonpannyen Espanyol in osi fer kontribisyon anver fon COVID-19. Pour vin regard soutyen avek gouvernman, kontinyel, soutyen kontinyel ki bann challenges ki nou pe fer fas avek, avek lapandemi. Par egzanp, pour bann sanzman lekipaz, i still ankor annan en issue lo la. I annan bann sanzman ki'n anonse resaman. Nou konpran atraver Public Health ki zot pe revwar bann kondisyon pour bann maren kapab fer karantenn isi, oubyen ki pou arive vreman avek sa sitiasyon. By next week, nou pou ganny en feedback lo kote vaksinasyon. Propozisyon ki nou'n fer, se si Sesel i ariv son target 70%, e si nou achieve herd immunity by end of March, the next step se pour apros laflot e vaccinate tou sa bann seafarers ki isi akoz ki arive, zot an close contact avek nou bann stevedores, nou bann travayer por, nou bann observer SFA, nou bann travayer por. So, ansanm, si ti kapab fer zot vin par sa herd immunity. Lot morso ki nou'n osi diskit lo la, se lapli ki enn parmi bann konpannyen pou fer atraver sipor maritim pour lekol maritim ou pour bann observer SFA atraver sipor konzwentman pour en bato ki dan lefitir kapab servi pour sa bann loperasyon. Sa i ankor an diskisyon. This time we are very, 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 very affected because of pandemic. The economic situation around the world is very bad. And then it's time that Seychelles has to talk louder, defending this industry, especially the Seychelles economy, because there are many countries around that are playing this game, but not with the same rules. So countries has not any control. We are full control from the different organisms like IOTC, Seychelles, our vessels are permanently surveyed by monitoring, report and everything. And then the only thing that we are asking us for that to allow us in this critical situation, because we are on the limit, just to let us to continue making business and then to be profitable for us, for the companies or for the country. E touzour State House, Prezidan Wavel Ramkalawan in dir ki Assomption pa en size ki pe ganny met lo latab avek Lenn, malgre bon relasyon ki le de pei i partaze. Prezidan Ramkalawan in fer sa komanter swivan en interview avek televizyon nasyonal Lenn, DD TV, kot i ti pe koz lo plizyer size ki enkli ladefans. E bomaten, dan en interview ki nou'n fer avek li dan kad en progranm ki nou pe fer, nou'n demann li pour eklersi sa size Assomption. Size Assomption i pa lo latab gouvernman ozordi. Si Lenn i enterese avek Assomption, sa i problenm Lenn. Sa ladministrasyon pa pou diskit sa lagreman ki ladministrasyon avan ti tonm dakor avek Lenn lo la. So, Assomption pou napa okenn baz militer etranze anba mon ladministrasyon. Alor, silvouple, annou aret koz lo Lasonpsyon, annou aret met okenn sizesyon. Mwan, zanmen mon pou les sa size retourn lo latab pour diskite. E zis pour fer ou rapel ki sa interview ki Prezidan Wavel Ramkalawan in fer avek stasyon televizyon Lenn i size progranm News Extra ki pou pase taler apre meteo. Minister Lasante in resevwar en lot donasyon avek gouvernman Franse dan son lalit kont COVID-19. Ti pandan en seremoni kot sant konferans Minister Lasante yer apre midi ki anbasader Lafrans pour Sesel, Msye Dominique Mas, e zofisye lyezon Komisyon Losean Endyen Sesel, Msye Jacques Bell, ti remet sa bann lekipman avek sa minister atraver son sekreter prensipal, Dokter Bernard Valentin. Sa donasyon i konpri de vantilater portab mark Hamilton avek zot akseswar, materyo pour fer 2500 tes PCR, parmi lezot ankor. Tousala lavaler plis ki 81 000 ero oubyen anviron 2 milyon roupi. I fer dezyenm donasyon ki gouvernman Franse i donn Sesel dan kad lasistans pour COVID-19 atraver Lazans Devlopman Franse e proze rezo sirveyans e lanket bann lepidemi e osi Komisyon Losean Endyen, COI. C'est du matériel qui a été identifié par les autorités seychelloises comme du matériel nécessaire. Et donc, c'est dans ce cadre-là qu'intervient cette seconde livraison du secrétariat général de la COI. Cette action de coopération, pour nous, est tout à fait cohérente avec l'ensemble de notre action française de coopération aux Seychelles et dans la région. Avec ce don d'équipement, sont une fois de plus un témoignage de la solidarité et l'amitié historique qui unit la France et les Seychelles. L'importance de ces équipements pour notre pays n'est plus à démontrer. Ils arrivent à un moment opportun pour soutenir nos services sanitaires dans la lutte qu'elles mènent pour combattre toute éventuelle résurgence des cas de contamination. Cette donation rentre dans le cadre du plan riposte élaboré par la COI en soutien aux États membres, qui a reçu l'appui de l'Agence française de développement, qui finance depuis une décennie maintenant l'action santé publique de notre organisation régionale. Cette donation montre aussi, encore une fois, combien la COI tient à ses promesses. Ce don nous sera utile pour renforcer la riposte nationale sur le plan de la prise en charge des patients atteints du Covid. Nous comptons sur la coopération continue entre la COI et l'AFD au profit du peuple seychellois et de la région. E touzour konsernan pandemi COVID-19, nou fek resevwar dernyen lenformasyon konsernan sitiasyon dan pei. I annan de nouvo ka lanmor lye avek COVID-19. Enn ti ariv Mardi le 2, en dimoun dan son 80 e kek lannen, e lot lanmor ti yer, en dimoun dan son 90 an. Minister Lasante i dir ki toulede dimoun ti osi annan lezot kondisyon lasante. Sa i fer 15 dimoun an tou ki mor apre ki zot in atrap sa viris, e sa dapre rikord Minister Lasante. An sa ki konsern nouvo ka, i annan 22 ki'n rikorde, sa bann dimoun ti fer zot tes PCR Merkredi e yer. Sa i fer 325 ka aktiv sa viris. 30 dimoun in sorti an izolasyon ozordi, ki fer 2610 dimoun in rekipere. An tou Sesel in rikord 2950 dimoun ki'n teste pozitif depi premye ka COVID-19 an Mars lannen pase. Konsernan vaksen, dapre sif ki Minister Lasante in pibliye ozordi, i annan 57,095 dimoun ki'n pran premye doz toulede vaksen kont COVID-19 ki Minister Lasante pe donnen, sa i Sinopharm e Covishield, e 24,620 dimoun in fini pran toulede doz vaksen kont COVID-19. Ankor en fwa ozordi, Lasanble Nasyonal, pardon, Lasanble Nasyonal in met de kote zot travay lo bidze bomaten pour zot kapab diskit lo lamannman dan de lalwa ki annan lenplikasyon finansyel. Premye ti lamannman dan lalwa International Trust. I touzour Minis responsab pour Finans, Naadir Hassan, ki ti prezant sa prozedlwa pour amann lalwa International Trust. La ankor, se group enternasyonal ki sirvey blansisaz larzan e finansman terorizm, FATF, ki pe egzize ki bann lotorite konsernen i bezwen ganny lenformasyon lo bann dimoun e propriyete ki enplike dan sa trust. Me se ti dirizan zafer gouvernman, Bernard Georges, ki ti donn en leksplikasyon senp lo kisisa sa konsep trust. Me ler nou'n ouver nou financial services, nou'n ofer sa konman enn bann prodwi pour bann dimoun ki reste an deor Sesel, i kapab etabli en international trust isi Sesel, e apel en international trust akoz i pa en domestic trust, akoz nou napa en trust law, e pour zot fer sa, pour zot annan en trust set up isi Sesel, e ki pou hold propriyete ki an deor Sesel. E en trust i senpleman sa, en dimoun ki apel en settlor, i set up en trust an faver en serten nonm son beneficiaries, ki pa bezwen son zeritye, me i kapab anybody at all. Ou kapab set up en trust pour proteksyon zannimo, whatever, e ou met bann beneficiaries ladan. Alor, ou annan en settlor, ou annan beneficiaries, e sa bann dimoun ki manage ou trust, i apel bann trustees. E apre, i annan en protekter ki li, i flot en pti pe par lao pour fer sir ki tou keksoz i mars byen. Basically, se sa en trust, Mr Speaker. E mon war ki Minis in dir ki nou pe al sanz nou lalwa. E si mon pa tronpe, mon krwar dan sa sanzman lalwa, nou pou entrodwir osi domestic trust. Mon krwar nou pou entrodwir dan nou lalwa pour premye fwa konsep trust. Manm elekte Rivière Anglaise, Andy Labonte, i siport sa pwen ki finalman Sesel i kapab devwal lidantite bann dimoun ki vin fer bann tel tranzaksyon isi. Idantite sa bann dimoun ki deside pour annan en trust dan Sesel, enternasyonalman e byento ki pou vin lokalman. Alor, basically, mon pou dir ki sa lalwa i vreman enportan e pour nou met nou azour avek sitiasyon enternasyonal, i enportan ki nou fer sa bann lamannman ki met Sesel okler avek bann lalwa enternasyonal. Alor, se pour sela rezon ki mon pou dir konman en nouvo manm, mon pou siport sa lalwa, akoz tou keksoz i kler in ganny dir ladan. E pour manm elekte Baie Ste Anne Praslin, Churchill Gill, i neseser fer sa lamannman, me fodre amelyor fason ki Sesel i travay avek bann lalwa enternasyonal. Konman en pei, nou devret os fason nou apros bann lalwa avek bann body enternasyonal. Akoz i pa get byen konman en pei nou pe chase deadline pour nou kapab vin azour avek bann serten keksoz ki annan lenpak enternasyonalman. Alors, mon krwar sa komite ki travay lo sa bann lalwa i bezwen annan en progranm travay ki byen laid out e anmenmtan annan bann deadline pour zot prop lekor. Letan i ti ferm deba, Minis Hassan ti repete ki pou annan en lot lalwa konpreansiv lo sa size ki pou vin devan Lasanble ver milye lannen. Nou pe fer en holistic review of the International Trust Act. Me sa ki nou pe anmennen ozordi i more of en stopgap measure pour adres en issue spesifik ki nou annan defayans dan standar FATF, e nou pou bezwen fer sa akoz nou annan en deadline avek ESAAMLG pour nou enact sa bann sanzman. So nou bezwen fer sa sanzman, e parey mon ti mansyonnen, dan milye lannen nou pou anmenn the complete International Trust Act, ki li i pou adres plizyer lezot issue. 29 manm ti vot an faver sa prozedlwa, personn kont e enn pa ti vote. E touzour dan Lasanble, dezyenm prozedlwa ti konsern en seri lamannman dan lalwa lo prevansyon terorizm. Sa bann lamannman ti ganny prezante par Minis ki responsab pour Zafer Entern, Errol Fonseka. Sa bann prozedlwa ki'n pas devan Lasanble sa semenn i swiv rekomandasyon sa lazans ki regroup bann pei Les ek Sid Lafrik, ESAAMLG, swivan zot vizit isi an 2018. E parmi i annan enn bann rekomandasyon pour amann lalwa kont terorizm, met li azour avek bann lobligasyon enternasyonal. ESAAMLG e Task Force Finansyel Enternasyonal in rekonnet ki i annan en serten nonm defayans dan lalwa Sesel lo terorizm, parey Minis pour Zafer Entern Errol Fonseka ti spesifye. Parmi bann defayans ki ESAAMLG ti fer resorti, se ti premyerman, PTA napa en definisyon pour teroris. Dezyenmman, se ki lofans finansman terorizm pa ase detaye pour kouver finansman en teroris lo li menm, ki enkli en teroris endividyel ou osi en lorganizasyon ki siport bann teroris. Trwazyenmman, zot in osi note ki definisyon en akt teroris pa ase detaye pour kouver serten laspe enportan sa tel aksyon. Katriyenmman, zot in fer resorti ki nou lalwa napa en definisyon pour fon, fund. Konman en senkyenm pwen, zot in osi ganny fer resorti ki nou lalwa aktyel pa fer li en lofans pour kriminaliz finansman bann endividyel ki mouvman ouswa vwayaze pour swiv bann kour oubyen lantrennman lo terorizm. E finalman, Mr Speaker, zot in osi port a nou latansyon, e nou agree sa, ki bann regilasyon pa kouver tou sa ki neseser an se ki konsern bann rezolisyon Konsey Sekirite Nasyon Ini, ki Sesel i osi en manm. Parmi bann pwen ki dirizan lopozisyon Sebastien Pillay ti leve, se ki sa prozedlwa i annan tou sa ki kominote enternasyonal i egzize. E i ti koz lo lenportans sa proze lamannman pour Sesel. Pour tou Seselwa la deor, mon krwar en keksoz ki mon pou dir zot, se ki nou pei in ariv en nivo, malgre bokou dimoun pou dir nou'n fer regresyon oubyen nou pa'n avanse, nou'n ariv en nivo ase sofistike nou. Nou'n ariv en nivo ase sofistike kot ozordi plizyer milyon i pase atraver nou bann labank. Plizyer milyon, e petet manmzel from, sa madanm from FCIU i kapab dir nou. Plizyer milyon i pase atraver nou bann labank ki menm nou, nou pa konnen. E ki nou depan en kantite lo nou bann lotorite pour fer sir ki sa bann milyon ler i pase dan nou bann labank, i bann larzan lezitim, i pa larzan en dimoun somewhere ki'n ganny en call ki dir li partisip dan en lotri, kot apre tou son larzan in disparet. I pa larzan en boug ki pe espere somewhere dan en pei oubyen en stasyon tren pour li al met en bonm e touy dimoun. Tousala i bann keksoz ki nou konman en pei nou form par en lankadreman mondyal pour nou ede anpese. E se pour sa rezon ki i enportan ki, konman en Lasanble, lo bann size koumsa, nou bezwen kapab vin ansanm, akoz nou pa pe zis protez nou pei, nou pe protez lezot pei, e nou pe osi protez Seselwa partou kot zot ete dan lemonn. Tanka dirizan zafer gouvernman, Bernard Georges, i ti fer referans lo serten size ki ti'n leve dan deba, ki pa ti tro long, par egzanp zarm Malo, piratri e problenm bann Irlande ki ti isi. Msye Georges ti dir aret regard deryer. E si ozordi nou bezwen pas en seri lalwa, san ki nou ganny neseserman servi parey nou'n ganny servi dan lepase pour met nou lakaz an ord, annou fer parey Onorab Loze in demann nou, annou fer li zepol lo zepol, ansanm, dan en fason fran e onnet, e non pa montre ledwa kanmarad e dir nou pe vin netway sa ki zot in sali. Mr Speaker, toultan ler ou annan en financial service, ler ou annan en konponan offshore, parey mon ti dir de zour pase, ou pou annan dimoun ki pou vini e ki pou mal servi li. That's obvious. Ler ou annan en tel sistenm, dimoun pou abize. E ou bezwen lo ki viv toultan pour fer sir ki zot pa abize. SS Payet, mon war i dakor avek mwan. E sa i normal, nou tou nou konpran sa. E se pour sa rezon ki sa bann seri mezir bezwen ganny met an plas, e ki nou menm nou, konman en nasyon, nou bezwen lo ki viv toultan pour fer sir ki nou pa fer sa bann fot ki nou ti fer avek piratri, avek Malo e avek bann Irish. Ti annan de trwa lamannman plizoumwen teknik ki Lasanble ti enkli avek sa lalwa, ki ti ganny aprouve par tou manm san okenn vot kont. Nouvel spor, meyer atlet zonm Sesel, Rodney Govinden, in dir ki lantrennman pour Zwe Olenpik pa'n al dapre plan, me kantmenm i pe kapab fer serten preparasyon avan Zwe Olenpik an Zilyet Tokyo, Zapon. Govinden pe al fer son dezyenm partisipasyon dan Zwe Olenpik, premye fwa ki ti ale ti an 2016. En Zedi apremidi, Rodney Govinden i fer bann preparasyon lo son lekipman, vedir son bato, ki son zouti lantrennman. Depi lannen pase, an Mars, Govinden ti retourn Sesel pour rezon COVID-19, e la, sa letan, fodre dir, ti Portigal, kot i ti pe swiv en sesyon lantrennman. Depi la, se ti en progranm plis dan gym, vi ki aprezan, serten sport endividyel i kapab repran zot sesyon lantrennman, Govinden in konmans travay plis lo lanmer. Telman pe al en pe dousman, sirtou akoz mon fek repran bann lantrennman lo delo, avek bann restriksyon ki'n ganny tire. Nou kapab rekonmans resume en pe bann training lo delo. So, sa in en pe tard mwan akoz i en pe letan depi ler mon pa ankor train en pe lo delo. Me selman mon keep up avek mon bann training, physical fitness. An se moman, Govinden i fer lantrennman kat fwa par semenn, i ganny led son frer Roy, ki dan li menm i kapab ed li atraver bann diferan keksoz. La, avek en serten sitiasyon, letan i ase korek pour fer en tel lantrennman, me en kan lantrennman an deor pei i an deor son kontrol akoz rezon sitiasyon COVID, me toudmenm, Govinden pe fer sa ki kapab pour li kapab fer enn parmi bann sesyon lantrennman petet pli enteresan, menm si i konpran ki serten keksoz pa vedir byen dan son lavantaz. Mon osi pe balans en pe mon travay osi, mon pe still travay full time. E mon pe balans travay, training, e osi lafanmir. So, i en keksoz ki mon pran li zour par zour, mon plan, sey plan mon semenn pour mon gete kantite letan mon annan, mon sey balans mon letan ant travay avek mon training. E mon prosen ganny mon frer ki la, ki kapab ede pous mwan. E mon sey make the best of sa sitiasyon. E selman i vre ki si ou ti pou train en training camp enternasyonal, ou letan ti pou devote 100% avek sa training. So, la i vreman difisil akoz ou pe bezwen balanse, balans keksoz. Mon pa war ou avek okenn lantrener. I normal sa? Mon pe train sa en lantrener lokal depi en bon pe lannen. So, eksepte letan mon pe annan bann training camp aletranze, kot la mon annan en coach, kot sa konpanyi ki mon pe train avek. Me selman lo kote lokal, mon pe train lo mwan menm. Avan la, lontan mon ti annan asistans Alan Julie. Me selman pour le moman, mon pe train lo mwan menm. Me selman mon build up ase en pe leksperyans pandan tou sa lannen. Mon konnen bann areas kot mon en pe pli feb e kote mon konnen mon bezwen improve. Zwe Olenpik pa nouvo pour Rodney Govinden. An 2016, i ti Brezil, Rio. Pour sa enn, Zwe Olenpik Tokyo, Zapon 2021, san dout pou ankor en lot leksperyans e en pli gran challenge pour sa meyer atlet an 2019. La, i konnen ki i bezwen kapab dir ogmant son performans e donn en meyer rezilta, ki fer ki an 2016, i fer li 36 dan 37 konpetiter, me tou sa i kapab sanze, sirman i depan lo determinasyon sa atlet li menm pour li kapab mont tou bann difikilte devan li. Wi, bon, se en pe diferan avek bann sa enn dernyen, se sa enn Rio. Zisteman, i pran en leksperyans diferan avek, mon konnen bokou atlet pe train devan menm, preski menm kondisyon avek mwan. E i pran en pe diferan, definitivman lo kote leksperyans, i pou napa kantite latmosfer pou diferan. E lo kote training osi, definitivman mon training pa sitan lo sa oter mon ti a swete. E selman nou a gete, i pou en training, i pou en games ki en pe diferan akoz sa COVID. E apre i pou kontinyen, i pou arive. So, bon, pare, mon pare pour nenport ki pe arive. Sa goal ki mon ti set, mon ti pe aim pour mon achieve li. Me selman avek bann kondisyon la, an se moman la, kot menm training i pe vin difisil. I pou en pe difisil pour mon meet sa target, me selman mon pe al all out pour mon donn mon best. E sey mon mye ki mon kapab. E a lafen di zour, once games i fini, mon konnen mon donn sa ki mon kapab donnen. Yeah. E nou swet bonn sans, Govinden. Nou'n ariv a lafen nou bilten, nou repas lo bann gran tit. Travayer lotel Savoy Resort and Spa ek Coral Strand in refize travay ozordi akoz zot dir zot pa ankor ganny peye depi mwan pase. Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, in anons plizyer propozisyon pour prolonz bann lasistans finansyel pour sekter prive atraver bann laliny kredi e osi pour elarzi konponan sa bann lasistans. Si tou i mars byen, sezon bato krwazyer i ekspekte konmanse tar sa lannen. Prezidan Wavel Ramkalawan i dir ki Assomption pa en size ki pe ganny met lo latab avek Lenn, malgre sa bon relasyon ki le de pei i partaze. Lasanble i aprouv de prozedlwa. En lorganizasyon non-gouvernmantal Madagaskar i raport en logmantasyon dan malnitrisyon dan zanfan ki annan mwens ki 5 an. Sa i double sif menm peryod lannen pase. E Lepap i ariv Irak pour en vizit istorik dan sa pei. Vwala, bilten i termin la. Mersi pour reste avek nou. Pas en bon wikenn e bonswar.